Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 9, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CDF Hualngo in mipi bom an tum vivo. Mindat peng ah bom an thlak ih mipi pali an thi. Sakai ramṭhen ih tlawng inn bom an thlakmi ah minung 19 an thi. Malaysia ah Chin pa ih ruak an sar. China in America ah hringhro tum. Donald Trump in khuapi kiltu ding ralkap a kuat fel ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CDF Hualngo in mipi bom an tum vivo. Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Hualngo pawl in sualsuahnak thawn rapthlak tak ih thil an tuahmi le minung hringhrim an urmi an hminsiatnak khuhfai dingah mipi hnenah a dik lomi phuahcop thu an phuang. Hi thu ah CNO UCR cun a hnuailam vekin an tarlang. CNDF ralkap damlo tuamhlawm awmi pahnih cu CDF Hualngo pawl in in kaihsak ih tlunah hriamhrei an kengtel tiin phuahcop thu an tuah bet. CDF Hualngo ih page pakhat a simi Rilipui Post in October ni 8 mizan zingah CNDF ralkap pahnih le hriamhrei an kentelmi pawl kan kai tiin an run tarlang. Hi mi pahnih hi kan ralkap cu an si ko nain hriamhrei pawl hi cu HPO CDF Hualngo pawl in SAC Min Aung Hlaing vekin thu an phuahcopmi a si. Zothansang le Ṭhabawi Uk hi damlo ruangin Mizoram ah tuamhlawm aw ding ih an feh lai ah HPO CDF Hualngo pawl cun sa le ral bangtuk in an rak kai. Cuih tlunah HPO CDF Hualngo pawl in anmai neih ciami puak thei thilri pawl cu SAC Min Aung Hlaing ih tidan kelcawng in lem an canter hai. HPO CDF Hualngo cun kan peng le kan tlang ah mipi thlaphang dingin mipi tamzet an kai zo ih nasa zet in an hrem rero ti khal kan thei. Unau kan si tiin ca sungah cun an ngan rero ko nain a taktak ih an tuahmi cu sa le ral bangin kan mipi an zoh hi cu poi kan ti in kan thin na zet. Hi hlanah siatni ṭhatni khalah rak ṭawiawm aw dekdomi kha tu ahcun lungput virus sia lut ruangah hi vek ih an cecangmi hi cu zawi hrang khalah a ṭha lomi thil sual rapthlak zet an tuah a si. Raldan khal an buarter tiah CNO UCR lam cun anmai Facebook page ah an tarlang. Mindat peng ah bom an thlak ih mipi pali an thi. Chin ram thlanglam Mindat peng sung khua hnih ah October ni 8 mizan zanlam nazi 7 hrawngah ralhrang pawl in vanzam thawn bom thlak in an do ih tlawngta nauhak minung pali an thih tlunah mipum 10 hrawng in hriamhma an ngah tiah ralram thuthang hrampi hnen ihsin kan thei. Tada U vanzam ṭumnak ihsin raldonak jet fighter pahnih in a san zianghman um loin bom an ra thlak ih kan thlacammi a famkim lo tiin Mindat Air Force dinhmun thuhla thannak a tuah ringringtu HKL Mindat in an tarlang. Bom thlak ih an domi khua hnih pawl cu khuitawk khua pawl an si ti cu an langter hrih lo. CDF Mindat ih control mi Mindat khuapi ah ralhrang pawl in tu le tu ti awk in vanzam thawn an do ih October thla ni 4 sung khalah Mindat khuapi hmun hnih ih bom an thlakmi ah mipi pathum in hriamhma an ngah tlunah Hung Hung Hotel le inn hrekkhat khal an siat. Sakai ramṭhen ih tlawng inn bom an thlakmi ah minung 19 an thi. Sakai ramṭhen Chaung U peng Bungtu khua ih ummi primary tlawng ah October ni 6 Tirin Cutlapi sun ah ralhrang pawl in bom thlak ih an do ruangah nauhak telin sualnak nei lo mipi minung 19 an thih tlunah minung 40 in hriamhma besia zet an ngah tiin National Unity Acozah Ministry of Human Rights in October ni 8 sun ah thusuah an tuah. Ralhrang pawlkom pawl in vanzam ihsin bom thlak donak an tuahnak hmunram hi ralhrang pawl tuah dingmi hrilawknak dokalh in duhphornak a tuahtu hmunram um khuasung mipi pawl cu bom thlak in an do. Bom an thlak caan hi Tadin Cutlapi sun hrang khuami pawl le nauhak pawl cun Tadin Cutlapi sun ah meifar pangin thlacamnak nei ding ih an timtuah laifang khal a si tiah NUG Human Rights Ministry in an sim. North Western Military District, NMD ihsin a rami ralhrang pawl in paramotor thawn 120 mm bom pahnih thlak in an domi a si ih, hi donak ruangah hriamhma ngahtu pawl cu tuamhlawm an si rero lai. Cuih zan thotho nazi 11 hrawng khalah ralhrang pawl cun paramotor pahnih le 120 mm bom pahnih in cazirnak tlawng inn par rori ah bom an ra thlak sal tiin kan thei. Cuih bom thlakmi sungah kum 18 hnuai nauhak pathum, duhphornak tuah ding ih hohatu committee in mino minung pali telin mipa minung 14 le nunau pahnih zate kom minung 19 an thi. A thitu pawl sungah kum 2 hrihruai nauhak pakhat a tel ve ih, a kutke pawl an ṭhenṭhek aw thluh ruangah a nunnak a liam. Cule kum 18 hnuai nauhak minung 20, mipa 13 le nunau pasarih telin mipi menmen minung 40 pawl in hriamhma besia zet an ngah. A thimi le hriamhma ngahtu mipi pawl hi Chuang U peng le Mungyua peng sung ih um khuate pawl ih um mipi pawl an si, tiah theih a si. Ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah tlawng inn pahnih, mawtaw pakhat, saituai pahnih, bike pali le okyikan pakhat pawl an siat, tiin NUG in an sim. Ralhrang pawlkom pawl hin dan lo ih hrilawknak tuah dingmi mipi forhfial an tum. Cuih caan sungah buainak a nasa sinsin. Hrilawknak thu thawn pehpar aw in mipi parah pressure an pek. Culawng si loin raldonak khal fiang tein an tuah. Hrilawknak a nai deuhdeuh vekin buainak khal a sosang deuhdeuhmi hmu lo le thei lo vekin umsan ih ralhrang pawl hrilawknak lungkimpi ding ih zuam awtu ram tinkim le ramsung ramleng mipi pawl dinhmun in hi thil thlengmi pawl hi thei aw teng lo ih ralhrang pawlkom tuah tummi hrilawknak khamnak nan tuah lo a si len ralhrang pawl ih dan buakternak pawl cu hi aiin sosang sinsin in an tuah ding, tiah milai covo ngahnak hmunpi lam ih thusuahmi ah an langter. Thuneihnak naih ringring a duhtu ralhrang pawl cun an tuahmi ralsualnak, ni sunglawi le biaknak puai pawl telin mipi parah tualthahnak le hremnak a tuahtu pawl cu thuṭhennak sungah kan ti thei tawk in suahpi thei kan zuam ding, tiin thutiamkamnak an neih thu NUG milai covo hmunpi in thuthan an suah. Malaysia ah Chin pai ruak an sar. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah a hlaumi Chinmi mipa pakhat cu a lu ah hriamhma ngah in thi cia ih an hmuh thu Zotung harsa bawmtu pawlkom Malaysia ZRCM ih ṭuanvo neitu hnenin kan thei. A thimi Chin pa cu Chin ram thlanglam Matupi peng Zotung hmunram Sapi khuami kum 40 hrawng U Kaw Hlia a si. U Kaw Hlia hi October ni 6 zanlam nazi 3 hrawngah Kuala Lumpur khuapi Budu khua ih a inn ihsin a suak hnu in a hlaumi a si. A ruak hi October ni 7 ah a umnak Budu ah an vuak velhmi si ding ti ih ringhngelhmi a lu ah hriamhma pawl le thisen pawl thawn thi cia in hmuh a si. Cuti a ruak an hmuh lai ah a bawp lamah vuaknak hriamhma le thisen pawl an suak. Sibawi ih cekfelnak result cu a suak hrih lo. Curuangah a thihnak san diktak hi kan thei hrih lo. U Kaw Hlia ruak cu sizung ah a um lai. Sibawi pawl ih zohfelmi result le a ruak lak thei dingin ZRCM in an hngak lai. A ruak an lak thei asile October ni 9 ah kan vui ding. U Kaw Hlia hi zu in tukmi khal a si lo vekin midai zet khal a si. Atu ih a thihnak khal zu in ruang ih thi cu a si thei lo hrimhrim, tiah ZRCM ih ṭuanvo neitu in a sim. China in America hringhro tum. Taiwan President Lai Ching-te in interview an tuahnak ah China in Taiwan a lak thei ahcun US duhnak lawng si loin China cu international stage ah US thawn zuamhnawhnak a pek ding, tiin a sim. America President Donald Trump cun tuithla cem lam South Korea ah an tuah dingmi APEC Summit ah China President Xi Jinping thawn an tong aw men thei. President Lai Ching-te cun President Donald Trump thawn tonawk theinak caan ṭha ka neih asile President Xi Jinping ih a tuahmi thil hi thungaithlak in rak ralring uh, tiah ruahnak ka pe ding, tiin a sim. President Xi Jinping hin raldo zingnak a karhter sin vivo vekin nisuahnak lam China tipi thuanthum le saklam China tipi thuanthum ah a ralkap thazaang a karhter sin vivomi thu ah President Donald Trump cu thungaithlak ih ruat dingah keimah rori in ruahnak ka pe ding. China ralkap cangvaihnak a karh sin vivomi hi Taiwan hrangah zuamhnawhnak lawng a si lo. Taiwan a lak thei asile China hin international stage ah US thawn zuamhnawh a duh deuh ding ih regional stability khal a siat ding. China in Taiwan a lak thei cun America ih sumpai leilawnnak lamah hlawknak a um thei. President Donald Trump in Asia Pacific region ah remdaihnak a umter ding tiah ruahsannak kan nei, tiin a sim bet. President Lai Ching-te cun China in thuneihnak kan nei an timi cu a cohlang thei lo ih Taiwan ram hmailam thu cu Taiwan mipi lawng in kan ṭhencat thei. China hin President Lai Ching-te cu ṭhenṭheknak duhtu tiah an ko ih thurel tlang ding ih a dilmi pawl khal tu le tu an hnonsak, tiah Reuters thuthang in an tarlang. Donald Trump in khuapi kiltu ding ralkap a kuat fel. Tufang hi America ram ah White House le ramkulh acozah karlak thuneihnak lam zuamawknak a nasat laifang a si. President Donald Trump hin thahrum suahnak pawl kan va dai ding timi phuahlam thawn khuapi ṭhenkhat ah National Cup pawl ret dingin tim a tuah. Cumi cu ramkulh uktu pawl in thil ṭul loin an ruat. Thuneihnak an hman duh ruangah a si an ti ih thubuai tuah in an kham. Cuvek dinhmun ruangah President pakhat dinhmun in ramkulh theihpinak tel loin ralkap thlah theinak a nei ngaingai maw ti hi thusuhnak tampi a suak. National Guard timi cu ziang a si? National Guard timi cu ramkulh tin ih an dinmi ralkap an si. Federal mission hrang an hmang ding a si le US ralkap ih reserve ralkap ah an cang. National Guard tampi cu a lengah hna an ṭuan ih reserve ralkap dinhmun in nazi bikhiah nei ih hnaṭuantu pawl an si. A tlangpi thu in annih pawl cu ramkulh uktu pawl lawngin thurelsiat a thlen caan pawl ah siseh, duhphorhnak tivek, ramsung poihruak caan a um tikah thupek a suah ih cuti ih hnaṭuantu an si. A thupi bikmi cu Posse Comitatus Act an timi federal dan vek a si le anih hin khuasung mipi va kaih si maw, va hawl theinak pawl cu bikhiah sak an si. President Donald Trump hin National Guard pawl ziangvek in a hmang? President Donald Trump cun ramkulh uktu pawl lan in National Guard pawl cu direct control thei dingah an hman tuk lem lomi ralkap dan pakhat ah a hmang. Cuih dan ahcun ram sungah ṭihnung ummi dokalhnak a um a si le President in National Guard cu federal acozah kut hnuai ah direct ih kawh theinak a nei tin a um. President Donald Trump acozah cun Chicago le Portland khuapi sung ih cangmi immigration policy dokalh ih duhphorhnak tuahtu pawl cu hivek dinhmun an thleng zo timi siksan ah a hmang. Asinain a soiseltu pawl cun raltho timi ṭongfang hi ramkhel thuhla ah a sullam a porbetmi a si tiah an ti. President Donald Trump ih thil tidan pawl hi thuṭhen zung in an kham thei pei maw? Himi buainak hi tu ahcun thuṭhennak zungah a thleng fel zo. Portland khuapi ah tla cun federal thuṭhentu pakhat in hivek cu ralkap uknak ram kan si lo, dan thawn uk awmi ram kan si. Ralkap a ret tummi pawl cu veihnih rori a rak kham. Cuvek thotho in Illinois ramkulh uktu khal in President Donald Trump hin harsatnak pawl a tuah hrimmi a si tiah a puh ih Chicago ah ralkap kuat thei lo dingin thubuai a tuah. President Donald Trump acozah cun himi thuṭhennak hrang a zulkhan kan lut ding tiah a sim ih himi dan thawn do awknak cem ding cun hlapi a duh lai. Netabik ahcun himi buainak cu thuṭhennak sang bik ihsin President ih thuneih theinak ziangtluk tiang a si timi a thar tuah dingmi thuṭhennak pakhat ah a cang tiah Reuters thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.